I ja kam ndai, mbuakku, cara, cara. Rekam ku jenda lebe. Ia, e pindo kami alu mehamat man bandu kalimbubu kami Mansah. I bas paksa enda nin kami je aja kam lebe kundul. Mindo kami bas gelar anak beru, man banta kerina, adi waktu kebaktian, ola sibaba cakapta. Nah, dung kari kebaktian e maka kari enggo banci ka isambung percakapenndu. Bage pindo kami, gelah sieteh kari ertina kai kin i bas wari si sendah. I bas gelar anak beru, iserahken kami corong nandangi kam. Peresmian Tugu Geritan Sembiring Meliala, lokasi Tugu Tangkahan, Kecamatan Namorambe. Acara akan disiarkan secara langsung di channel YouTube M Studio Deli Tua. Jumat tanggal 29 September 2003, jam 8 pagi, diawali dengan penangkih berku-berku. Kemudian, Sabtu tanggal 3 Enda kari lit si la kari imasukken enda kerna ngaburken bunga. Jadi bas tabur bunga kari enda si lewatken. Oke ya. Gunting pita kap kami, ersikap kam kari siapa si enggo itunjuk. E kari kenca ibadah enda kari ilakoken me kin, kenca ibadah. Umputenna, apai akapndu khusus topik si man dua sapat, gelahna banci tulisndu bas kertas lembar piga-piga hal si penting kerna kata enda. Erkiteken enda akap kami kumpulan keluarga Sembiring Meliala, ban labo lit runggun langsung khusus si mada kerja. E maka kata penaruh pe enda, apa enda ipertua enda nge itunjuk kami, kuakap e. Ega gua kin, sungkun kami. Me bage, enda me labo lit sada runggun gereja si langsung menangani. Jadi bicara pertuanta pe melo masalah me kin? Oke. Desen kami. Senina ras turang, Kata Dibata ersinget erpalasken Pengerana 12 ayat 7. Badanta mulihken jadi abu asalna ndube. Kesah mulih ku Dibata, sebab Ia nai si merekenca man banta. Enda me si jadi palas man banta, i bas kita ngelakoken kebaktian enda. Mari sipuji Tuhan, radu ras i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 282, ayat 1 ipandu organis. Perbandu, o Kam Tuhan Penebus, aku enggo selamatkenNdu, arah lias atendu. Sope denga si benaken kebaktin enda, mari erpengedes kita man Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si tandai kami arah Jesus Kristus, Penebus kami. I bas jam erpagi-pagi wari enda, Tuhan, reh kami ngataken bujur man bandu. I ja tuhu-tuhu igejapken kami lias keleng atendu. Enggo mpemedakken kami i bas wari pagi ndai lit i bas mejuah-juah. Jenari enggo ipersadakenndu kami kerina anak-anakndu i bas ingan pengadi-ngadin, Geriten keluarga besar Sembiring Meliala mergana. Naruhkenca, banci radu ras kami ngikuti kebaktian i bas muji ras mpermuliaken gelarNdu si badia. Endesken kami kebaktin enda mulai pemenana nari, pertengahen seh pendungina, i teruh kuasa KesahNdu si Badia. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Mari sibegiken kata penaruh i bas wari si kelenda. Turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNa, kita kerina banci pulung i bas ingan enda, radu ras kerina keluarganta. Kepulungenta i bas ingan enda, tangkas i bas Dibata, ras man banta kerina e me ngataken bujur man Dibata, i bas litna kinirasadan arih sangkep nggeluh keluarga, guna ngembahken bunga i bas enggo ngampeken tulan-tulan kekelengenta keluarga besar Sembiring Meliala. Bage pe sangkep nggeluh lit i bas kejuah-juahen. Tek kita maka si enda kerina e me erkiteken pemasu-masun Dibata. Mari ersikap kita, mbeketi kebaktinta, pengataken bujur enda sipuji Tuhan, alu ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat si pemena, ibabai organista. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng-keleng ateNdu aku, simpar Kam ngerundu bangku, lias ateNdu lanai terbilasi, kupuji Kam genggam wari. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kegeluhen man bandu, I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ncidahken kekelengenNa man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man bandu guna tetap ncidahken kekelengenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Badanta mulihken jadi abu asalna ndube. Kesah mulihken ku Dibata, sebab Ia nari si merekenca man banta. Pengerana 12 ayat 7. Erpalasken kata Dibata enda mari dage sipuji Tuhan 254, isuruh Dibata si keleng-kelengen. Suruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kemasuken, ue me kam tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Ola tanampati, e me tema kuah, musi Tuhan Yesus, enggo kam nampati. Meriah ukurta, andita man bulan, asa kebiaren ceda dat pe jadi. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa kemasuken, ue me kam tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Pujin ras pengataken bujur kerna penemani Tuhan, ras kita kerina ngogekenca. Pujilah Tuhan, o tendingku, tendi, kula, ukurku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Tuhan, o tendingku, ola lupa kerina kiniulinNa. IalemIna kerina dosa-dosandu dingen ipepalemNa kerina pinakitndu. I bas kuburen nari ipulahiNa kam, ipasu-pasuNa kam alu keleng ate ras perkuah ateNa. Alu kiniulin idemiNa geluhndu, endesken rajawali tetap kam megegeh dingen nguda. Kentisik ngenca Tuhan nembeh. Ia labo rasa lalap merawa, labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. Bage dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Adi la lit, siogeken ras-ras. Wali ras dukut geluh manusia labo kap ndekah. Erbunga desken bunga ini. Perpulungen kerina. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa. KiniulinNa tetap seh rasa lalap man kalak ncikep perpadanenNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o kerina kuasa-kuasa i langit, kerina suruh-suruhenNa si nehken perentahNa. Pujilah Tuhan, o kerina tinepa, kerina kinirajanNa. Pujilah Tuhan, o tendingku. Mari tole sisehken puji-pujinta man Tuhan. 333, Tuhan e tuhu melias perkuah. si erbansa ukur meriah, Yesus e si njadiken kita erbuah. Yesus e teman geluh suari berngi, kuasana labo kapen tersibari. Iangna bali me kam nderbih gundari, Yesus e si nampati ras kawali. Kinata kegeluhen manusia i bas ngarapken pasu-pasu Tuhan. Tuhan, ngaku kami maka i bas ndalani kegeluhen enda, megati aru ate kami ras kurang tek kerna penemanindu. Lit denga pengangkan kami maka si la payo me ngarapken pasu-pasu i bas kalak si enggo mate. Iakap kami maka adi pekena-kena kami kuburen kekelengen kami, ras ngampeken tulan-tulanna si kerina banci mereken kejuah-juahen man kami. Alemi kami, Tuhan, man bandu saja kami erpengendes ras ngarapken pasu-pasu. Mari dage siakuken dosanta man Tuhan, meriah kel ukurku reh kap penampat. Kam la dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, dalem-dalem la min kita, pasti kam la inganna bas pusuhta. Lit si melu-elu si pasikap la, ukur si nggedu-nggedu jadi pinter la. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia, babailah kalak kerina nembah man bana. Si alo-alo ia, ralem-alem la min kita, pasikap la inganna bas pusuhta. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa man bandu, si nggejap dingen si ngakuken dosa-dosandu. Selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu kerina si enggo ngakuken dosa-dosandu, nina Tuhan. Nai mate pertendinndu erkiteken dosa-dosandu, dingen erkiteken kam la ngikutken perentah-perentah Dibata, tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kam ras Kristus. Kerina dosa-dosandu enggo ialemi Dibata. Teklah, maka Dibata ngenca si ngasup masu-masu kam, maka banci kam nggeluh mejuah-juah. Meriah ukurta sabap enggo sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. E maka sipuji Tuhan, 199, senang gundari geluhku. Mari ras kita ertoto nengkehken kata Tuhan. Ngataken bujur kami Tuhan, erpagi-pagi wari enda, nangkih-nangkih matawari. I ja keriahen ukur kami, pengerakut kinirsadan kami, i bas keriahen ukur wari enda, i ja geriten keluarga besar Sembiring Meliala mergana enggo ipajekken alu sikap dingen mehuli. Ngerakut kerina sangkep nggeluh kesusuren Sembiring Meliala mergana. Janah tek kami Tuhan wari enda keriahen ukur enda. Kuhindulah arah kataNdu si seh man kami. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata seh man banta isuratken i bas Keluaren 13 ayat 19. Labo gedang, sada ayat ngenca. Bacaken kami. Tulan-tulan Jusup pe ibaba Musa, sebab nai enggo isuruh Jusup kalak Israel erpadan babasa nina, "Adi pulahi Dibata kam page, babalah tulan-tulanku i bas ingan enda nari." Seh i jenda pengogenta kerna kata Tuhan. Shalom. Mejuah-juah. Ia, jadi sada keriahen ngerakut, adi kuakap tenah enda labo hanya anak Tangkahan kok nge jenda, soal adi kubaca jah, Sembiring Meliala si manteki kuta Tangkahan. Adi kutatap ayo si lit i je, bagi si kutandai lah. Si la kutandai la ka pang aku erbelas. Labo ka anak kuta Tangkahan ngenca enda ateku. Tapi si merasa terpanggil, panggilen pengerakut kersadan enda. Jadi, adi sinen, aku pe kugargari referensi. Mungkin tah berbeda sitik kari referensi datndu, piga-piga keterangan tua-tua bage pe buku si enggo itulisken nina bahwa ngampeken tulan-tulan ilakoken guna mpersada kuburen kalak si enggo mate. Enda me jadi simbol maka keluarga si tadingken tetap lit i bas kinirsadan. Sabap kami pernah ilakoken kami keluarga besar Sembiring Meliala si manteki kuta, si pitu kuta daerah Kampung Tengah, Kuala Uruk, daerah Sibiru-biru kerinana. Memang luar biasa kang. Hampir kang kuakap ndai 2000-an reh se-Indonesia. Jadi suasana si bage kuidah memanggil ka kembali. Kepeken aku pe adi lit kalak ngatakensa, sentabi bas suku si deban ya. Adina kalak Batak, Simalungun, Toba nina, kenca daran kami referensi ia mungkin keturunan darah. Raja, nusur kerinana jelas. Adi nen kami sejarah kalak Karo enda, situhuna kita enda melala para pendatang yang berkumpul menjadi satu, membentuk sebuah kesepakatan bersama, uga kita nggeluh ikat dengan marga si lima, tutur si waluh. Kayak rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada nina. Kena kai? Sebab banci sinen. Apai kak ndu si asli kal tubuh nggeluhna i bas kalak Karo enda bas pertibi enda kal. Ntah mungkin kari kam ndak ndu kalak. Sembiring nina. Reh nina Meliala, lit ka kataken sada reh India nari, Colia, Brahmana, na kage. Lit ka kalak, apakah Sitepu pe lit ka nge reh ka hijrah ku jenda, Sitopu na ka. Lit ka, ertina beragamlah. Bage lit ka referensi sejarah ngatakensa. Tapi gua maka kita ersada, karena ada sebuah ikatan hati dan seperjuangan. Lit nge Simalungun nari reh ku kita, lit ka nge Toba nari reh ku kita, bage mungkin. Lit ka nge daerah luar negeri nari ka ku kita, bage. Tapi gua maka kita merasa kita kalak Karo? Karena sebuah ikatan bersama. Ikatan seperjuangan. La ban sada darah ngenca kita, tapi hati kita itu satu. Maka megegeh kita. Kekelengen ni Tuhan, wari enda akap kami ngampeken tulan-tulan ningen enda, referensi dat kami jenda Keluaren 13 ayat 19. Engkai maka iangkatken kami, sabap kepeken nai 360 tahun i bas kematen Jusup pernah ia erbelas. Enggo sikap ekonomi Jusup, kesusurenna pe enggo seh ku entena idahna, maka mate ia. Tapi nina, "Aku kuta ku mulih ndai maka malem ateku. Ntah kai gia maren dalan-dalan aku seh ku Mesir enda, pagit nggeluhna. Yang penting jore pe kena enggo jenda, erjabaten pe kerina. Adi mate nanggo aku baba mulih. Tulan-tulanku e." Engkai so adi Mesir marenda me deba minaki, jadi banci bertahan sampai ribuan tahun. E maka 360 tahun enda labo hanya telu empat generasi e. Kusungkun kam apai kam jenda si metehsa. Tangkahan enda enggo piga ratus tahun pantak. Enggo me lit 200 tahun. Hah? Me bage? Enggo lit? Enggo piga sinursur jenda? Bage maksudku. Empat sinursur. Adi empat, berarti lo kak denga 100 tahun kele. 400 tahun kau? Bage. Ise kakndu si pertamana kal mbarenda, si mantak kuta enda, lit denga tulang belulang nang senggenduari? Hah? Si sendah taruhken kita, si pembenana kal mbarenda nggeluh jenda. Jusup ngasup kena kai? Salah sadana e mekam pedah ndai si memotivasi kesusurenna, ula sia-sia pedah bapanta ndai, bulangta ndai, opungta ndai, buyutta ndai, leluhurta ndai. Maka melintas 360 tahun sope langa ikuburken i bas kuburen nini bulangna Abraham, langa kakna malem, langa kakna seh. E lebe si pertama, maka baba lanai enggo, lit pedahna. Pedah e megegeh ras maba tuah memotivasi. Oh, genduari kepeken kita ijajah bangsa Mesir jadi budak, lit marenda pedah bulangta, leluhurta Jusup, baba nanggo aku ndarat, berarti la atena kita jenda. Berarti e memotivasi ia, e dalan-dalanna kami lawes jenda nari. La jenda kutata. Bage. Mulihlah ku kuta kemulihenta. Si nai pernah tukur nini bulangta, Abraham, sada geriten. Sabap kalak ah sada lubang kerinana, sada gua, i je tamaken kerinana. Sada geriten. Apai pertama Abraham ras ndeharana, Isak ras Ribka, Jusup ras Lea. Sada ngenca la, sada nge kuburen, si Rahel. E ndauh, sabap gua, e lebe-lebe kemah Jakup kin ibangunna. Dengan harapan gelah lalap kutatap tiap wari atena ban kelengna, tapi di usia meninggalna, si selama enda kelengina si Lea kepeken ras ia di bas liang lahatna bage. Di hidup boleh dia ditinggalkan, tapi di penghujung kehidupan, e kang kepeken teman geluh. Kekelengen ni Tuhan, wari enda akap kami. Lit pedah Jusup, adi pulai Dibata kam pagi, babalah tulanku bas ingan nari. Ertina, adi paksa nggeluh pe Jusup meherga kal akapna kinirsadanna ras tangkap nggeluhna bangsana, maka kinirsadan e labo paksa nggeluh ngenca, tapi mate pe. Bas kuburen e pe nenggo, persadalah aku ras leluhurku. Jadi semangat enda idah. E maka di bas perikop enda, anak cicitna, entena, ntahna susuren si pepituken, mbaba tulan-tulanna. Berarti pengajaren Jusup tiap sinursur megegeh. Maka ingetna denga gia tading tulan-tulan, tading tulan-tulan gia, tapi tetap lalap tempa erberita semangat Jusup ndai. E maka akap kami, ise si mbabasa tulan-tulan Jusup ndai? Labo jah ndai kalak si tualen. Yang penting pedah ndai tersehi. La lit si merasa ia si mbisa. Labo lit si merasa ia si la layak. Labo lit ia merasa bahwa aku yang paling pas. Tapi misi tersehi. Kinirsadan terjaga. Aku pe labo kueteh siapa paling berjasa mbangun geriten enda, ras e labo perlu kusungkun. Yang penting sada ngenca. Kinirsadan e megegeh daripada pribadi lebih ditingkatkan. E akap kami lebe. Pesan ndai tersehi daripada pribadi si maba tulan-tulan ndai. Lang banci ka rubat gara-gara tulan-tulan ah ndai baba Mesir nari. Aku pe melala, babanku naka jah ka. E kakel naka banci ka kak bage. Aku ka, aku pe mbiar aku naka banci ka kak bage. La biasa aku jemak si e nina. Tapi kinirsadan arih nge si erbansa maka seh ku Gua Mahpela, daerah Sikem, tulan ndai ritual penguburen pun dilakukan. E akap kami pesan terpenting ah ndai. Lang Dibata ma kemahna la kap kerina pang ras medem. Me bage, tapi baba tulan-tulan ndai. Ise si pang? Labo dalih. Ise si pang memperlakukan alu hormat, silahkan. Yang penting sada ngenca, pesan Jusup ndai, ia harus persada ras nini bulangna Abraham i bas sada geriten. Jadi geriten pertama enggo bangun. Jadi taneh Kanaan, pesan perjanjian, nina Tuhan man Abraham, "Taneh enda kerina Kubereken man bandu, kusungkun kam. Apai taneh si enggo pernah duduki Abraham jadi tanehna?" La lit. Seh ia mate, la lit taneh sada pe. La lit sada pe juma, la lit sada pe rumah bangunna i taneh Kanaan. Apakah Tuhan erbual? Tidak. Tapi janjinya dimulai dengan geriten. E ngenca tukurna alu senna. Sada gua i Mahpela itukurna. Jadi perjanjian digenapi dari kematian. E maka genduari pe akap kami, si mpersadaken kerina Sembiring mergana akap kami, si manteki tangkahen, geriten enda. Jem kepeken si banci mpersadaken janji itu dimulai. Kekelengen ni Tuhan. Pasu-pasu rehna i bas Dibata nari si erbansa manusia nggeluh mejuah-juah, labo kalak si enggo mate. Jadi si bangun pe geriten labo berarti asal ku jenda kita, etah ku rumah, ku geriten lah kita mindo pasu-pasu, bukan begitu. Si penting genduari maka pedah Jusup nina ndai, pasti Dibata kari mbaba kam ndarat Mesir nari. Baba tulan-tulanku. Kata persinget tulan-tulan ndai akap kami semangatna, cuba mari siukuri. Engkai maka tulan-tulan si deban la ibabana? Hanya tulan Jusup. Sebab melala prinsip-prinsip bas Jusup ndai si terus man ingeten. Pesan ketedehen ate nandangi kalak si enggo mate cidahken ketedehen ngataken bujur man Dibata. E maka Jusup si man ingeten kalak Israel maka babana, si pertama nina, tupung ia nggeluh, semangat juangna, i ja pe ia tading. Apakah ia jadi budak Potifar? Tutus tena, jadi orang kepercayaan. Apakah kenca itokohi ndehara Potifar ia tamaken ku penjara, bas penjara pe ia la igari, la lit engsel penjarana, ia orang paling dipercaya, pulah-pulah bas penjara ndai orang nomor satu di penjara, orang paling dipercaya kepala tahanan. Bas lapas ah ate-atena keluar masuk. Bage. Je pe dapat dipercaya. Enggo pe tafsirkenna nipi juru minum ras juru roti, katakenna inget kari aku, la pe inget kalak, ia tetap mengampuni. Enggo pe jadi orang Firaun nomor dua, dia tetap rendah hati. Maka pesan pertama sejarah hidupna ndai, japa pe kalak Jahudi, japa pe kalak Israel tamaken benterken jadi jelma. E maka genduari kalak Israel enda, kalak Jahudi enda, ku japa pe tamaken jadi jelma. Priskila ras Akuila pernah ipedauh i bas Roma nari, enggo galang rumahna jah. Perban kalak Jahudi enda la nggejeki, pelawes kerinana. Lawes ia ku Korintus jumpa ras Paulus. Bas Korintus pe jadi jelma, padahal gonjena ngenca babahna. Kai prinsipna? Ia jadi tukang tenda. Sebab nina prinsip Jusup ndai lebe pertama. Japa pe ia jadi jelma, asal terjagana karakterna. Ras kinibayakenna labo beligan sen, labo beligan digit bas bank, tapi kebayakenna pemeteh, e mekap keahlinna ras pemetehna. Adi jenda nggo lit, ku japa pe tamaken jadi jelma. Adi enggo ahli bas sada bidang, ku ja pe ambengken nggeluh ras man. Lang gua pe belangna juma, adi mental karakter pemeteh la lit, gua pe belangna pasti terdayan. Jadi genduari warisen ateta min, warisen geriten Sembiring Meliala, bukan hanya warisan harta yang bisa dibagi-bagi, tapi harga harta si banci kita bertahan hidup. I ja pe Sembiring Meliala mergana, nggeluh ras menjadi pemimpin yang luar biasa. Amin. E harapenta. Kami pe kenca guna lit 6 tahun, gari-gari kami hampir tiap kuta lit panteken ntah pe kesain Sembiring mergana. Berarti pejuang ate kami bage. Hampir tiap kuta lit kesainna. Bage. Labo hanya pendatang, tapi lit. Kekelengen ni Tuhan. Peduaken kai si lit bas Jusup ndai? Pengampunan. Uga pe pedihan ate, konspirasi ndehara Potipar, maka ia masuk penjara. Kenca ia menjadi orang nomor satu, jadi Firaun kedua, labo ka balasna si ngambengken ia marenda. Seninana si ndayaken ia, reh dakepna ngandung pekena-kenana seh ku anak kempuna. Banyak pengampunan si terjadi. Di atas tulang itu erberita banyak pesan. Peteluken, mpekena-kena jelma si nterem tupung ia erkuasa, ras tupung ia jadi rakyat jelata. Lalap ngukurken kiniulin kalak si deban. Lo pikirkenna melala soal dirina. Aku labo kueteh kai merenda moto prinsip hidup nini bulangta palas geriten enda, lit tulisen depan kari, la hanya si ateta min, la hanya manteki kuta min pesan. Tapi ada prinsip moral, ada prinsip pengajaran si erbansa kesusurenna pe, lalap jadi pegangenna ku ja pe ia. Bali si mantap kuta Tangkahen. Lit pesan-pesan moral tersendiri. Bangga kita seh ku Jakarta, bangga kita seh ku Belanda, bagi nini bulang kami, leluhur kami, si mantap kuta Tangkahen. Ada prinsip moral, ada prinsip mental, ada prinsip banyak hal di sana. Peempatken, Jusup mampu melihat jauh ke depan. Selain penglihatan nipi nina, adi nenggo pulah kam cinda nari, berarti dia bisa merancang masa depan kesusurenna. Kam pasti ndarat cinda nari, labo jenda kutandu. Dia bisa melihat jauh ke depan karena kesusurenna. E akap kami jadi bahan perenungen. Pelimaken dingen terakhir. Kenca bangsa Israel ndarat Mesir nari, tulang ndai njemba kita, si baba ndai, mari nake. E jadi kebiasaan kalak Israel sasa genduari. Ia la lit sada jabu pe la icatatken gelarna asal enggo tubuh. E maka, ndarat Mesir nari me enggo jadi budak, sempat denga ka nulis me lang. Tapi tehna kerna idata, oh, kam suku Jehuda, kam suku Manase, Epraim, Dan, Gad, enda-enda ka segala macam si 12. Apai nari tading lit denga, ai lang lit dahi lebe. Sehken kam me tuhu, catatna kerina. E maka beligan, lebih 1 juta kalak ndarat Mesir nari, cuba lebe ah. Uga me ka nunulisi kesusuren si lebih daripada 1 juta kalak ndarat Mesir nari. Sungkun kam. Keluarga besar Sembiring Meliala. Enggo me datandu kerinana kesusuren bulangna japa pe ia tading seh kata enda lebe. Bahkan je enggo ngatakensa, kita keluarga besar. Si ngatakensa, japa pe enda, oh, jenda, oh, jah, lit kepeken, telu, si anu, si anu. Maka nina kalak Israel man Yesus, langsung, "Labo kin ia enda kalak, labo kin enda anak Jusup?" Nina, bage kira-kira. Miskin tehna, peduaken. Cerita Injil dimulai dengan silsilah. Me bage? Silsilah. Anak Abraham, anak Ishak, anak Jakob, anak enda, enda, terus. Bahkan seh ku pembuangen pe lalap tercatat sampai di Perjanjian Baru. Apakah ndai catatanna? Tidak. Kerina. E maka babo doni enda, kenca enggo gari-gari kami silsilah, cara berpikir orang Yahudi nina, Kerina orang Yahudi babo doni enda, lit kerina ikatenna apai pe tading. Bahkan i Indonesia enda pe enggo lit dua sinagoge ibangun. Lengkap catatenna kerina dengan segala silsilah, i ja ia tading, kai profesina, piga kalak ia. Ia asli denga kalak Jahudi ndeharana ntah ko campuren, jelas kerina e. Asal enggo mulai campuren lit ka ia, beda ia jenis suratna. Adi enggo campuren, si murni denga ia, saling sibuaten kalak Jahudi, maka i jenda inganna. E ngatakensa megegeh ia. Asal e lah lit denga bas kita, maka cuba lebeken kami ndai. Pesan kai si banci kin si dat? La hanya bas pulung kita ngeresmiken enda, tapi apa pesan-pesan tersendiri i bas leluhurta, nini bulangta si nai, si wari enda si resmiken enda, si memotivasi ngerakut kinirsadan kita. Maka catatlah, kami cubaken kami si nge kami si Meliala, Kuala Uruk, Kampung Tengah ras si pitu kutah ndai kerina. E pe langa denga serser kerina, kenca icatat lebih 1.500 kepala keluarga. Kepala keluarga denga nge catat inget-inget e ya. E pe denga si tading mungkin. E langa denga jiwa e, ras ndeharana, ras kerinana. Luar biasa. Catat kepeken Jakarta melala, Pekanbaru melala, Kalimantan pe enggo lit, Papua pe lit, reh kerinana bage. Ras yakin aku wari enda pe adina kenca catatndu, kam pe sengget ngenen beligan dirindu uga mbelinna. E akap kami lebe pesan-pesan si seh man banta. Nuratken sejarah silsilah. La lit si la meherga i bas garis keturunen e. Bahkan cerita Alkitab mengatakensa, si anggap lemah yang terbuang jadi penunjuk sejarah-sejarah besar bangsa Israel. Perhatikenndu, Jusuf orang yang terbuang dan tersisih yang tidak diminati, tapi menentukan sejarah bangsa yang besar. E maka Sembiring Meliala enda pe, yakin kita, la lit jenda orang yang paling besar dan paling kecil. Bisa saja yang tidak diperhitungkan, erbansa sejarah Sembiring Meliala banci lebih menggelegar. E akap kami pesan Jusuf ndai si seh man banta. Kerina berharga. Kinirsadan si erbansa megegeh. Suratken gelar. Data kerinana. Maka sengget kari kam, kepeken kami enggo banci menjadi sada bangsa si mbelin i ja pe kami tading. Adi banci ban grup WA pe lo dalih mikin. WA, jumlah peserta 1.950 nina. Adminna, si kalah kari je mikin. Jadi akap kami enda jadi pesan-pesan, meriah ukurta, tek kita maka bas wari enda, yakin kita, tugu enda pajek cinder enda, labo sada wari, tapi mungkin sudah melintas banyak percakapan, banyak waktu si tersita, enda puncakna keriahen enda, pergunalah kesempatan si lit ke depanna. Jadikanlah semangat jiwa enda, jiwa leluhur kita ndai menjadi sebuah prinsip moral, prinsip mental kita, ja pe kita tading. Ermulia gelar Tuhan, ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, Tuhan. Malem ate kami, kataNdu seh man kami. Janah tek kami, Tuhan, nini bulang kami, si enggo nai pernah mengajarken keleng ate ras pengajaren-pengajaren tertentu. Kerina kesusuren gejapken kerna si, Tuhan. Ngataken bujur kami, i bas kerina keleng ateNdu, banci kami pulung alu mejuah-juah. I bas Kristus Yesus, reh kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si sokel iamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, si sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bage i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Sikataken bujur dage man Dibata i bas lias ras perbahanenNa man banta. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sehken persembahenta 303, O Yesus, Kam terang geluhku. Alu dem keriahen, isehken kami pengataken bujur kami, Tuhan, arah kebaktin enda. Enggo dung geriten keluarga besar Sembiring Meliala si meteki kuta Tangkahan. Jadi simbol pemersatu si ngerakut sangkep nggeluh kerinana, si nerusur nini bulang kami, si nai pernah nggeluh i tengah-tengah kuta enda. Ingan kami tading, ingan kami tubuh nggeluh ras mate kami. Janah wari enda Tuhan, la sia-sia bekasna ndube si enggo meteki ingan tading. Ingan kami bertumbuh ndatken keleng ate, ingan kami bertumbuh ndatken pengajaren, ingan kami tumbuh ndatken kiniteken si megegeh. Wari enda keluarga besar Sembiring Meliala si meteki kuta Tangkahan enda pulung i bas ingan enda ngeresmiken geriten. I ja tulang belulang si enggo nai lit denga ipersada i bas ingan enda. Ersada i bas keleng ate Tuhan, ersada i bas sada ingan, bahwa nggeluh ras mate pe lit lalap kemetedehen ate pulung i bas gelar keleng ate ras i bas keleng ate Tuhan. Malem ate kami, persembahen enda pe ipasu-pasuNdu, janah tek kami pergunaken pe kari i bas gelar Tuhan. Bage pe kerina keluarga bas perdalanen, lit si enggo seh genduari, iterusken me kari acara peresmian enda rikut ras acara hiburen pe kerinana. Meriah ukur kami. Tetap dat pasu-pasu kami Tuhan, i bas keleng ate Tuhan. Kelebena pe kari, enda jadi keriahen ukur enda njemba kami, terus memotivasi diri, berbuat. Adi nai nini bulang kami enggo manteki kuta ingan kami nggeluh. Ate kami Tuhan, melala ate kami ipanteki kami hal-hal si mbaru. Gelah semangat membentuk sada tradisi si mbaru, manteki kegeluhen si mbaru pe jadi motivasi man si nusur kami nenggo, bahwa lit sekalak pribadi, orang tua, kekelengen, si enggo menorehken sejarah si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kami. Janah tek kami, orang tua kami, enggo menorehken sejarah si mbelin man kerina si nusur keluarga besar Sembiring Meliala mergana. Maka genduari pe ajar kami, Tuhan, menorehken sejarah-sejarah besar bas kegeluhen kami, baik i bas jabu kami, baik i bas dahin masyarakat, baik i bas dahin pemerintahen, dahin gereja, i ja pe ipercayaken Tuhan, ajar kami menorehken sejarah-sejarah besar, perbahanen-perbahanen si mehuli maka terberita benenggo. Keluarga besar Sembiring mergana, pribadi si pasu-pasu, pribadi si ndatken tuah, pribadi si banci iandalken i bas kai pe, semangat Jusup ndai pe tetap lit i bas diri kerina kami kalak si erkiniteken man Tuhan. Prinsip-prinsip Alkitabiah enda akap kami tetap reh man kami paksa genduari. Keluarga enda pe tuah si la banci pulung genduari alu erbagi kecibal kegeluhenna, kesibuken rikut ras pinakit daging kula ras keterbatasen kerinana. Tuhan tetap masu-masu ia. Gelah alu bage Tuhan kami pe si pulung genduari bas keriahen ukur enda, malem ate kami i bas gelar Tuhan. Melala ate kami totoken kami Tuhan. Tapi tek kami babo si enda kerinana, Tuhan tetap si ersimulih. Kelatihen si nikapken, baik tukang, rikut ras si ngarak-ngarak pendahin enda dari awal seh akhir. Si la belegi kami sada persada pe kerinana, tapi tek kami tetap Tuhan si masu-masu. Rikut ras si terlibat i bas kepanitiaan enda pe. Pertua Bapa Sopi Sembiring ras kerina tim. Tuhan tetap si masu-masu i bas ukurna si ersuruh, mpesikap geriten enda pe Tuhan. Tetap pasu-pasu kerina pendahin, rejeki rikut ras kesehaten bage pe kiniteken. Malem ate kami, kuhindu toto kami enda Tuhan. I bas Kristus Yesus reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata rengena ate nandangi kinirsadan anak-anakNa, tetaplah dalani kegeluhenndu alu dem pengerakut kinirsadan i tengah-tengah sangkep geluhndu. Sikeleng-kelengelah kam erpalasken keleng ate Dibata. Amin. Sipuji Tuhan, 330. Tuhan Kam me si permata. geluhku. Kam pedauhken kerina dosa, ndilo kalak si lalap. Tuhan Yesus Juru Selamat, ngendes kami man bandu. Tuhan Yesus Juru Selamat, ngendes kami man bandu. Mari dage sibelasken pertoton si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiaken. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bali ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah. Alemi salah kami, bage alemi kami salah kalak. Ola min kami baba Kam, tapi olangilah kami si, sebab Kam si menekin ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Turang ras senina, bengketlah kegeluhenndu, dalankenlah kegeluhenndu alu erpengendes dingen erpengarapenlah tetap man Dibata saja. Rakutlah kinirsadanndu erpalasken keleng ate Dibata, guna mpengasup kam alu kelah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahku. Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas kursi kemulian Surga, ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja tuhu-tuhu igejapken kami kuasa KesahNdu si Badia, guna nemani kami kerina anak-anakNdu. I bas kami ngikuti kebaktin, ngampeken tulan-tulan geriten keluarga besar Sembiring Meliala mergana. Kerinana Tuhan enggo banci erdalan alu mehuli, enda igejapken kami erkiteken perkuah ate Tuhan. E maka erpengarapen kami man baNdu, Bapa. Kam dage tetap si masu-masu keluarga besar Sembiring Meliala mergana, gelah ia pe tetap i bas ndalani kegeluhenna tetap erkemalangen man Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kemahenNdu pendeta kami Sembiring enda, si enggo erlatih-latih guna nehken pelayanen i bas wari enda. Kam tetap si masu-masu kemahenNdu pendeta kami rikut ras keluarga, gelah tetap ia ermalem ate, i bas ia tetap erpengarapen man Tuhan. Bage pe kenca dung kebaktin ngampeken tulan-tulan enda, Tuhan, melala denga acara si bakal ilakoken, enda pe tetap kami erpengarapen man baNdu. Kam tetap si nemani ras si engkawali kerina keluarga sangkep nggeluh, Sembiring Meliala mergana si enggo tenahken, gelah kerina acara demi acara si enggo irungguken banci kerina kari erdalan alu mehuli i teruh perkuah ate Tuhan. Endesken kami kerina kegeluhen kami i bas wari enda i teruh perkuah ateNdu, sebab reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Endesken kami man anak beru guna ngaturken acara lanjutan. Iah, bujur nin kami nandangi kam, pendeta kami, si enggo mbabai kebaktian i bas pagi-pagi enda. Jenari ipebetehken kami man banta kerina, ola kita lebe mulih. Man kita lebe maka mulih. Kari ku rumah sekalak-sekalak, adi mulih pe ate. Ia, perlebe man banta anak beru. Ia, gua kin kalimbubu, erbelas kam tisik kal. Baba cimpa ku jenda. Si dilaki minter buat Aqua. Tamai Aqua, enca kari pan cimpa, sekalian kita minter man. Ia, Rudi. Aqua, Aqua. Tolong man banta anak beru. Aku ndai baba ku jenda. Ia, ai ola lebe sipan. Ate kami babai lebe dengan doa, ras em doa makan. E kok maka pak enda ku enda deh. Nggo kuidah ribut arenda. Ia, man bandu, kam pertua kami. Nggo idang kerna cimpa. E maka babandu lebe alo toto, sekalian doa dung si man kita. Nggo sikap jah ban kami anak beru. Ia, sope denga si nikmati hidangen si enggo lit i adep-adepenta, mari erpengendes kita man Dibata, adi enggo lit kam si man, salo dalih, tapi ertoto ka kita lebe. Mari sipersada totota ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, ernolih-nolih kami ngataken bujur man bandu. I ja tetap igejapken kami keleng ras perkuah atendu maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka i bas keriahen ukur senina dingen turang kami, keluarga Sembiring Meliala mergana i bas paksa enda, enggo ka sikap sada bagin pemerendu. E maka erpengarapen kami man bandu, Tuhan, Kam si masu-masusa. Gelah ipan kami pe pangan si enggo idangken, bage pe inemen, banci nambahi kesehaten man daging kula kami, terlebih-lebih pe man pertendin kami. Bage pe ertambah-tambah kemalemen ate keluarga Sembiring Meliala mergana, i bas keriahen ukurna enggo ka ipesikapna untuk man kami i bas paksa enda. E pe erpengarapen kami man bandu, Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah e pe nambahi gegeh si mbaru man daging kula kami, terlebih-lebih pe man pertendin kami, gelah tole reh ngasepna kami tetap erpengarapen man bandu bage pe erkemalangen man Tuhan saja i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe nandangi anak beru si ngelatihi pangan ras inemen enda. Kam tetap si masu-masusa i bas kelatihenna, gelah amin latih pe akapna tetap ia ermalem ate i bas ndahiken dahin kalimbubu i bas Sembiring Meliala mergana. Bagem pengarapen kami i bas paksa enda, Tuhan, man ras minem kami i bas gelar Tuhan. Amin. Ya, bujur nin kami bas gelar anak beru. Ia, hai enggo dor si pan lebe cimpa. Jenari man banta anak beru. Sekali man kita. La kuidah ndai juhnari, gua pe kal anggo pan nete, gua pa enda kundai. Enggo sibetehen kerina ka anak beru kerina. Ai sekali man, dung gelah man, kerina perkakas harus diangkat, bersihkan balik. E maka kari acara potong pita kari sekali. Enggo? Ia, banci, laken pinggan ku jenda. Jenda iban kami kerna kuah, lit enda ban kami pagit-pagit. Apai ki kam kari si la seleh, lit kang enda isedaken kami sop. Bage me ia. Jadi enda langa itama kari kuahndu, tah la kam kari pet ate kami. Lit denga jeno cimpan ndai. Satu untuk. Ayo, ayo, cetak, dipercepat dia. Adi reh kari enggo perwakilen, tah Bapak Bupati, tah kari turang beru Sitepu DPR 1, ai terpaksa kita suruh masuk untuk pemotongan pita. Lit kita anak beru, empat kalak, baba ia kuah, baba ia pagit-pagit ndai. Sop Karo. Adi la ia panna, ola tamandu, sungkun lebe maka tama ku pingganna. Apai si enggo idangi, ku je kam lebe. Adi enggo seh perpanganen, si enggo kam tama kuahna, enggo danci man, sop ndai enggo pindoken doa langsung sama dua makan. Ayo, mesin produksi cetak. Mesin produksi cetak kurang cepat eno. Pe enggo dor ku darat. Enggo dorot ku darat lebe. Cuci tangan. Baba cuci tangan. Sekalak kam, baba lau ras kobokna. Nterem kita anak beru e, nterem. Buat lau Nail, Nail, buat lau. Baba koboken, cuci tangan baba. Tamang cuci tangan tengah. Piga kalak lebe, susah. Lit enda si la tengka daging lembu. Dua kalak buat rendang manuk ras kuahna. Sungkun min si mantang ndai dorot kambing ningen. Dok kambing dorot ningen. Cuci tangan ndai enggo lah, cuci tangan. Iya, cepat tukang cetak. Sekalak buat rendang kambing. Dua kalak, dua si la mantangken e. I ja kam impal kami, Butet. Mari lebe ku jenda, buat lebe dua si la tengka, secepatna. Empat. Ia enti si kelebe. Iya, perdateken Reno. Enggo, enggo. Sudah, Bek. Abang kami sopan. Man kam man. Nasi putih satu. Ibuat butet denga, jawab denga, butet. La kado. Apai ndai kita si ngoratken si la seh daging lembu ndai secepatna isusul. Baba ku jenda empat. Ai mami, mami, si la kadi he, adi lit nge jeno ingan kundul, gelah kusuruh saja keri ku jeno ia man. Kare. Kare. Kare bisa. Kare kambing bisa. Kare kambing. Ah, mari ku jenda, jenda si la tengka ndai deh. Enda mami, bah. Hah? Lain kataken kene naga tukang masak. Merapat kerja enggo. Iya, lalu manuk, Bang. Enggo, enggo, enggo. Pinggan cetak. Lit kade-kade tembaru reh. Ha. Iya, pinggan cetak telu nina. Pinggan cetak ku jenda telu. Ai, ku je e. Ah, bereken mis kuahna. Oh, cara. Bicara-bicara, ningku man cara. Cetak pinggan, jenda si erjabaten. Jenda la kap bereken nde guai le. Lagi cetak pinggan, man perkibot e, si erjabaten telakap nde bereken kena denga e, lang ase. Ia piring cetak ku jenda. Man si erjabaten. Sentabi kami, nandangi kam kade-kade kami si mbaru reh. Perban payah kal nyeberang, pak enda saja kam, pak sesi konsumsi saja kam. Ia, pinggan cetak ndai, pinggan cetak jenda bas si erjabaten langa denga ndai. Tama mis ku jenda ras kuahna, ia nama sendiri kuahna. Lit ban pagit-pagit ndai, lit ban sop. Penambahi nakan nina, enda kak lit je bereken ban panen. Ada bereken ban panen. Buat deh. Baba ku jenda perburihen sada ras pagit-pagit ndai man banta anak beru. Sol, buat lebe pagit-pagit ndai jah ras. I bas gelar anak beru nandangi kam kerina kade-kade kami si mbaru reh, labo enda man ciger e. Sekali sediaken kerina enggo jadah ia lit makan jalan. Tenda sebelah timur. Maka ola kam mbiar, jah pe dorot denga kita mane. Enggo kuidah uyung-uyung kena perbekalen e nono, megamang gua ngenensa. Ia, si man denga kam terusken man, bagi kataku ndai man banta anak beru. Enda enggo elah man enda, maka banci enggo iangkati. Sebab pemotongen pita dung si enda silaksanaken e. Gelah sibersihken ka lebe balik kari geriten enda. Baba ku jenda tumbalang. Langsung ku tenda juhnya. Gelahna lah, pada titikna lah. Tik bo ku jenda kam lebe mari, tik bo. Ku jenda kam lebe ntisik. Man kam kerina kade-kade kami, si enggo kam dung man, gelah ola sesak kal i je, tenda enggo ikimbangi amak, i jah kita santai, sekali dung man Bang Sopan erkolong-kolong ia. Kuakap e. Pulung i tenda kita, tenda sebelah timur. Sekali nari ikataken kami bas gelar anak beru, man banta kade-kade si pinggir dalin kam, mengarah kam kerina ku tenda, gelah ola terhalang, enda enggo reh tamuta e. I tenda, i tenda, jenda, i suah sebelah timur kita, sebelah timur. Arah matawari pultak. Aqua, Aqua, Aqua baba ku jenda, ku jenda ban apa? Sercabaten. Aqua, bereken ban Aseng. I tenda, i tenda. I jah. Ia man banta anak beru. Bagi arih tandai, enda si enggo melket enda angkat cepat ku jenda kerina. Tama ku samping gelah si bersihken balik e. Tamu kehormaten enggo mulai reh. Jadi potong pita pe langa. Iusahaken ola si hambat jalan, apalagi lit anak-anak i jemakndu, ola kam tedis bas dalin, mengarah kerina ku tenda. Kari tertendeng tamuta, enggo ka jadi pikirenta. Mengarah kerina ku tenda, sekali jah hiburen man banta kerina i tenda. Aku pe enggo ngalah, Bapak. Tolong man banta anak beru, sekali nari si lit kita i je, kam pe muda-mudi Cintrayat si daurek, cepat kita bersihkan tempat enda deh. Siangkati e kerina ku samping. Karena tamu kehormatenta enggo mulai reh, Adi enggo seh kari ia i jenda terpaksa lakuken potong pita, maka ka kita ku tenda. Nin kami bas gelar anak beru Milala, man kam kade-kade kami si mbaru reh langa kam man, labo enda man ciger. Mengarah saja kam ku tenda, jah pe idangi kami denga. Labo enda man ciger ia lang, ban kebaktian ndai ban man bage nge, jah pe lit denga nakan kerina enggo sikapken. Cik. Jah lebih luas inganta man pe, lebih luas inganta man la sesak kal kita. Man banta anak beru enda lebe, ya, isapui ya.